I gam pan Malaysia tun ding haksa mahmah, haksa mahmah in ah, i nute in thu hong ngetsak hi, i pate in thu hong ngetsak hi. Nang mahmah zong na inn ah thu na ngen ngei kei phial zongin ah, nong paina lampi ah bel thu ngen ngelngel ah hong om ka hi ve. Topa hong kem in, cidamin Malaysia nong tunsak leh teci ka pang ding hi, a ci bang om den ding hi ve. Cidamin ah na nasep nong gut a, sum ngah theihna, sum muh theihna, nasep hoih nong gual leh, manman in ah sehsuahte kong pia ding a, Pasian mai-ah na kiciamna bangtan hiam khat om ngel kha ding hi. Tuni-in a khangnote kong gen nop bang hiam cih leh, nong kipatcil dingah na ki-apna, lamkalah gilkialna thuakin, puaisate mai-ah mitgau liangin ah launa linna na tuah laitakin ah Pasian kiang na ki-apna, na thungetna khatvei ngaihsun pha hi. Malaysia i tun cil kum khat ciangciang kithudik mahmah hi. Kum khat ciangciang kithumang zo lai hi. Tawm khat pau, mal khat mal nih i theih tak ciangin ah, i nasep khawng tawm khat senpi pian lehang, lamkal i kalsuanna kimangngilh thei zel hi. Pasian tungah tuma nong tun cil lai, kum 5 lai hi ve, kum 10 lai hi ve, i khe, i singna lampi, gampalaka i cimawhna, tuipi tungah mualte nangawn mu lo a gunkuang senleh tawh tainate, puaisate na tu a cih leh tu lian, ding a cih leh ding lian, pawlkhat bang mithak thei lo lianga tho, a pai, mithak nai lo a pai liang hi ve. Bang hang hiam, lau lua hi ta. Tho cih leh mitnuai kawm a pai. Tua ahih manin ah Zomite i vekin ah i omna a veng a veng a kibang hon hiam? Pasian mangngilh pahpah hiam, auchih lot hiam? I puan laih zo phot lehang khedap, i deih bang nei zo lehang, aina, i nasepna khawng tawm khat i lungkim pian leh i mangngilh tampi tak om hi. Tuni-in a khangnote, nong paina na leiba loh phot in. Amen ci vo. Nungak le tangvalte na kihon la, i leiba loh phot ni na kici vo le. Kici, kici. Leiba loh nai lo khawng a lawm ngai pah vaivai lo ding. Nasep nangawn a mu hi nai lo. Hong zonsak ning a kici pan pen a khasum bang sang nuam dan a om zaw lai mi laka. A khasum sang khin dan a. Va pai taktak lecin hong ki-interview ding a. Aina, limtakin a thu ngaihsut huai hi, thu ngaihsut huai hi. Tua ahih manin hong tung thak Zomite, i sikna sa i sulnung en ding hi hang. Amen. I sulnung en ding hi hang, bang hang Malaysia tung ka hiam? Sangkah lai ding mabang limci nei tampi tak Malaysia hong tung hi. Tuna an saya waiter tai. Kuang sawp. Aina, tua ciangin a mawtaw sawp in a khangno kum 13, 15, 17, 18 gol nak tam mahmah in a, tuate pen amau khut sung hi ta, sun tawntung na sem ahih manun a, nu le pa tawh kizom nang tawm mahmah. Hih takah unau sanggam om ta leh zong nasepna mun hong kibat loh tak ciangin a, kizom nang tawm in a, a tamzaw a naseppihte tawh kizom a. Aina, hong kizom in a limtaka i et zawh kei leh pen a nuntakna a paikhial tampi tak om mawk ahih manin. Ute naute, tuni-in a diakdiakin a hong tung thak ahi zongin a, Malaysia nungak tangval lai hong tung Zomite nakpi takin i ngaihsut ding thupi hi. Limtakin a nasep senpi ding hang a, i paina, i leitawi zong hi ve, i nu i pa hong piak zong hi ve. Aina, nang Malay 60,000 cih pen, teng 30, teng 40 val pen Kawlgam ah na thalawh zawh ding pen kei bang hong um nai lo ka hi ve. Tua ahih manin mun khatah an nei khatah kimai ding a, na nu zonsa, na pa zonsa, na sanggamte zonsa a zanga hong tung na hih manin, leiba ahih kei zongin ah nong paina teng 40, teng 50 na ngah matan i hanciam mahmah ding thupi hi. Tua ahih manin ah Pasian nasem khat in ah i pawlpi mite a tamzaw kithei lua hi. Tua ahih manin ah hua tak a tu zel khat pen hong tul lo, hong sawt pian leh lawmnu lawmpa pen leitung vai tawh na kidim, leitung lunggulhna tawh na kidim, numei tawh kithuah maw, pasal tawh kithuah maw, ahih kei leh zu le sa lakah mangthang maw, game kimawl in a mangthang maw, khat teitei man ahi ve. A sih kei buang leh tuate khat teitei. A tung nuam ngiat vet lote pen siaten va zawnzawn ta leh tung lo vet, tuate bel saklamte pau le cih ngaihna om kei, phamawh kei. Khatvei nihvei tung khin cin a, na tun nop kei, na tun nawn kei mawk le pen nang pen a gammang hi ta. Biakinn a kimu lo na hih manin ah biakinn lo khat a om hi ta na hi ve. Biakinn a na tut a Pasian na biak leh nang numei khat tawh mangthangin, pasal khat tawh mangthangin, ahih kei leh na lawm na gual khat tawh mangthangin ah biakinn sungah hong kimu nawn loh tak ciang na omna munah tehkak lecin koi-ah Pasian thupha sang huai zaw hiam? Koi takah na khantawna dingin ah na lungnuam zaw ding hiam? Limtakin ah i ngaihsut kul hi. Solomon in ah Thuhilhna lian 12 neu 1 ah, na lungkham hun ding a hong tun ma, nuntakna nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno lai-in nang hong piangsakpa phawk in. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho sungah a thupi mahmah kammal khat bang hiam cih leh, bang thupi na sa pen ua le, tua sungah mal khat bek gen ning kici leh, na lungkham hun ding a hong tun ma, nuntak nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno lai-in nang hong piangsakpa phawk in ci. Mal khat bek teel inla, thupi na sak pen hong pulak in ci leh, bang i teel tam, bang na teel tam? Na khangno lai ci leh mal tampi ve. Mal khat bek ka ci ve. Word khat maw. I teel dan zong kikim lian kenteh. Phamawh kei, mal khat na teel a, mal thum na teel zongin maw, na na sim phapha lecin. Ken ka teel bang hiam cih leh, phawk. Phawk ci vo le. Na lawm ngaihpa phawk ding ci lo ahi maw. Kei ci phawk pen na lawm ngaihnu phawk hi lo ahi. Den in a thupatna bang hi ta. Kawlgam panin ah nong paina lampi sau mahmah. Kal khatin nong tung na hi zongin ah sih theih nading mual le guam tampi kan na hi ve. Hi mah lo hiam a te? Nang hong cingte, nang hong makaihte, na lampute a kisap le hong that thei lua hi. Hong kap ziau ding a, hong nusia lel ding, kuamah hong kan zo nawn lo ding. Ute naute, nong paina kal khat sungah, kal nih sungah Malaysia nong tun nadingin ah ni bangzah sawt thei keng. Tuni in ah nong tun zawh kha khat zong hi thei, kha nih, kum khat zong hi ve. Kum 5 ni kha inteh. Na phawk hiam? Na phawk lai hiam? Aina, na phawk lai hiam? Lei lamah cimawh mahmah in ah, lei lamah thu ngen kankan a, aina, nong tun liailiai, na khitui luangte, gilkial dangtaka na kahte, na phawk lai hiam? Tua ahih manin ah tua bang dinmun ah i kalsuan laitakin ah guai, na phawk kua a? Na nu sang, na pa sang na phawk kua a? A tamzaw in Pasian phawk ngel ding hiam? Amen. Khualam khawngah i lungnuam lelna Pasian zong phawk melmel sam khol lo ding hi ve. Ahi zongin a tai theih nawn lo, nu le pa in hong gumkhia zo nawn lo. Aina, i veng i paam koh ding om nawn lo, nang kia taktak vai dinga na theih ngei lo mi khat in hong makaih tak ciangin ah Pasian na phawk loh phamawh ta hi. Tua ni Topa'n thupha pia hen. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho la simna sungah bang gen hiam cih leh, i phawk ding pen Solomon in ah nang hong piangsak pa ci ve. Khut beng nakpi ding ne guai, Topa i phawkna in ah. Nang hong piangsak pa phawk in ci mawk hi ve. Solomon i cih pen Pasian sapna tawh a pa David gui a zom hi a. Leitungah kum tampi tak na na nungta in ah, hauhna, pilna, siamna, innkuan sung zi le ta vai-ah, sum le pai vai-ah, kham le ngun, innpi lopi, leitungah tua ci zaw leh cih lametna a hoih zaw ding bang om nawn lo. Hong nungta toto, hong nungta toto in ah, hih thuhilhna pen a sih kuan, ama nuntakna nau sung khan a tawpna lam ciang a sih ma diakin ah khangnote a thuhilhna hi. Ama nuntakna sin palkhak tam lua, tuakkhak tam lua ahih manin, tua ahih manin Solomon lai a itna khempeuh a mawk napi, a mawk napi a cih pen, aman leitung nopsakna khempeuh na na sin dikdek ahih manin, hauhna sin, numei a deih le a deih zahzah, an meh a duh bangbang, silh le teng a deih bangbang, dahpawh khuang neih mah tawh kibang zah in ah ama sungah hauhna, na khempeuh bukim a, tua zah in ah kisapna a nei nawn lo Solomon in ah, na lungkham hun ding hong tun ma, na lungkham hun ding a hong tun ma, nuntakna nuamsa kei ing na cih ma hun. Bang ci ta, nuntakna nuamsa kei ing na cih ma hun. Na bang hih laitak ci ta, na khangno lai-in ci ve, ute naute. Na khangno lai-in kua phawk ding ci ta, nang a hong piangsak pa phawk in. Topa in tua ding thupha hong pia ta hen. Khangnote, nang hong piangsak pa. Numei khat in ah a nu kiangah, "Nu, ei koi pan a piang?" a cih leh a nu in ah, "Ei maw, Pasian in ah pasal khat na na bawl in ah, tua pen Adam kici hi. Tua khit ciang numei khat na bawl leuleu in ah, a zi ding in ah Eva kici hi. Amau gel nupa hi in ah, amau tungtawn in ah mihing hong piang, hong piang in ah, ei zong Adam le Eva te pan a a piang suksuk tua ciang hiam?" Ci leh a tanu in tel lian. A zing a thai ciangin a tanu in a pa dong leuleu, a kibang dotna bang khat dong hi ve. A pa kiang pai in, "A pa, ei mihingte koi pan a piang i hia?" a ci leh, "Aw, ei mihingte maw, tanglai in ah zawng golpipi na om in ah, tua zawng pan a hong pai suksuk, hong pai suksuk in ah, ei pen zawng suante hi hang," ci. Ei lakah i om kha tam maw tua dam, zawng suang. A tanu in ah tua thu a zak ciang a nu gen la a thu tuam, a pa gen la a thu tuam, a nih tua kal a um si. Ahi la upkhop theih taktak loh. A tawpna, a tanu a nu kiang pai. "Nu, ka pa kiang ka dot leh ka pa'n maw, nang gen mah gen lo, Adam le Eva pan a piang ci lo, aman zawng pan a piang hi hang," a ci leh a nu in ah, "Ken bel kei pianna gen hi veng in ah, na pa'n ama pianna gen hi ve." "Ken bel kei pianna kong gen in ah, na pa'n ama pianna gen hi." Guai, nupa khawng mah i theih dan kibang lo thei maw. Zawng pan a piang tawh, Adam pan a piang tawh hi. Lai Siangtho in ah bang ci ta, hong piangsak pa, ci te hong piangsak kua ci ta, Pasian ahi ve, i neu lai khawng ka nu ka pa ci mawkmawk te. A ta Lai Siangtho in ah hong piangsak pa phawk in ci mawk ahi ve. Tua nang hong piangsak pa pen Pasian hi a, tua Pasian pen a om nai lo panin ah a omsak pa hi. Halleluiah. A om nai lo omsak pa. Leitungah mi pil mahmah in ah, a pil mahmah hang a om nai lo omsak cih bang om lo ahi ve. A omsa nate tung pana tua teng pilna tawh bawlbawl lo, ngaihsutsuat tua tawh a piangsak bek ahi ve. Pasian pen om nai lo. Bem, Bem pana khat piangsak ahi ve. Aina. Tua hi mana Pasian pen a kicinna i kam in gen zo lo hi mawk ahi ve. Piancil Lai Siangtho sung sim le na khempeuh Pasian a piansakna thu mu hi a. Tua hi mana ei hong piangsakpa pen Pasian ahih manin, tua Pasian pen i khantona phawk dingin ah Topan hong deihsak ahi hi. Solomon in ah pilna ci leng Lai Siangtho bang na gen ta, nang tawh a kibang pilna a nei om ngei lo ding hi, ci-in ah pilna sangpen a piak ahi ve. Hauna ci leng zong nang tawh kibang, nang ma a hau, nang nungah zong nang zah in a hau kuamah om lo ding ci-in ah Pasian a piaksa ahi ve. Tua zah a hauna le pilna gawm a a nei khawm Solomon in ah nuntakna nuamsa keng na cih hun hong tung ding hi, hong ci ve. Ka mit hah nuam kei si e, ka bil khuazak dan nuam kei si e, aina, ka lampai dan ka khe nuam kei si e, ka nak dan nuam kei si e, ka kam sungah ka pau dan khat hong do om ve aw, na cih hun hong tung ding hi, ci ve. Nuntakna nuam kei si e, ni khat ni ciang tua hun hong tung ding hi. Tua ahih manin ah na khangno lai-in, ci ve maw, na khangno lai-in nang hong piangsakpa phawk in, ci te, nang hong piangsakpa um in, nang hong piangsakpa sang in, nang hong piangsakpa bia in, hong ci hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah na khangno lai, i khangno lai i cih pen bang tawh kibang hiam cih leh, khuahun, hun nuam, hun nuam mahmah hun hi bek lo in ah, hun manpha hun hi. Hun manpha hun ci uh leh, khangno lai cih pen a nuam hi bek lo in ah, i hun manpha ahih manin ah, na hun manpha lam phawk kha lo a, aina, a nuam bek a na zat khak leh nang manpha tuan lo ding ci-in ah, na hun nuam hong bei leh teekna vuainate na hong zom ding hi mawk hi. Khangno hun i cih pen hun manpha tu nei manin ah, hun manphate na zang a, kum tam semsem in ah, nasep hoih ngah semsem, khasum tam semsem, nasep ol semsem ahi ve. Nang nuam na sak laitak na khangno hun pen manpha taka zang lo na hih manin, na kum tam semsem, haksa sa semsem na hi ve. Tuzan in ah bangzah in khangno hun nuamsa hi bek lo in ah, manpha, man nei in ah na khangno hun zang na hiam? Na khangno hun manpha takin na zat leh na nuntakna kip nading, kho nading, na khantawn Pasian ciangtanna tan lungkim takin na tai nading lampi a bawl na hih manin, hun nuam bek tawh na gualnop a, hun nuam ciang tawh na nuntakna ni na tumsak den leh na hun manpha a bei hun hong tung ding hi. Tua ahih manin ah tai tampi tak i tun theih nadingin ah bang ai ta, kal khat tawh kipan hi. Hi mah lo hiam a te? Tai 1000 in kipatna nei hi, tai 100 in kipatna nei hi. Khangno hun cih pen kipatna hi, kipat hun hi. Kum 80, kum 90 nungta ding kituat lecin, na khangno hun leitung ciaptehna UN te zong kum 15 pan 20, 26 bang khangno hun a na ci uh hi ve. Khat le khat bel kibang kei maw? A huampi in ah 15 pan 30 a ci zong om, 35 ci zong om, 15 pan kum 25, 26 ciang ci pen khangno hun hoih mahmah laitak hi a. Tua na hun hoih pen a man nei, a manpha na zat khak leh, na neih lai kum 60, kum 90, kum 100 dong na cin nading pen na khangno hun sungah na sep kul ahi ve. Hi mah lo hiam a te? Kum 50 khawng na phak khit tak ciangin ah khangno na kisak hangin ah, na kikhangno muh hangin ah kikhangno lua nawn lo ahi ve. Kihi pian gemgam ta hi ve. Kum 20 gual khawng a i thatang pua nawn lo. Kum 20 gual khawng a i dian ziahziah bang nawn lo. Tuna kum 15 pan 26 kikal na tuat lecin kuamah kihtak a kinei kei ve. a ngapngap hong kuan i cih zawh laitak pen 15 pana 26, 25 kikal hi. Tua hi leh nang kum bangzah khangno hun nei lai? Aina, na neih kum bangzah hiam khat sungah nang kum 90 nungta in kituat lecin, na khangno hun khit tak ciangin ah hih na khangno hun a na kizat na hun nopte, na hun manphate in tua na neih kum a tamzaw teng hong nuntakpih zo diam cih tuat kul ei ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. Na khangno lai sung na ngimna bang hiam? Maw, na nuntak sung tawntung na ngimna bang hiam? What is your goals in life? Nuntak sung tawntung cih sau sa lun cin mate. Tuni tak biakinn nong pai in a hang bang hiam? Hong ci leng dawn nop zaw deuh te maw? Bang hi dia biakinn nong pai? Bang hi dinga biakinn ah Pasian phatna lasa? Bang hi dinga na sumpite khia? Bang hang na hi tak ang tu na hia? Aina, i nuntakna, i goal, i hang, i kan ni kisam. Ka laisiamna khat ah Hong Kong ah ci-in ah, Hong Kong ah sang naupang 1000 thudotna interview na kinei hi ci. Tua a kidotna sungah mihing 54, maw, 57 te na kei kum 10 sungah ka ngim ka tup pen inn le lo hoih nei nuam ing ci. Bang ci ta, inn hoih lo hoih nei nuam ing. Kidong leuleu in ah tua ten bang gen hiam cih leh 40% te na ka nuntak sung kum 10, tua kipan kum 10 sungin ah kham le ngun tawh kidim nuam ing ci. Kham le ngun nei zihziah nuam ing. A thumna phoih pawl 30% bang gen hiam cih leh pilna sang nei in nasep hoih neih ding ka lunggulh hi. Pilna sang nei in ah tua pilna tawh nasep hoih zakhanna ulian khawng suak dingin ah cih tawh, tua bangin ah mihing 1000 a kidong college sang naupangte in ah tua danin ah na na dawng uh hi. Ei hong kidong leh kum 10 sung i goal bang a hia? Kum 10 sung i planning bang a hia? Nasep vaikuan dingin ah i khasumte tawh ngap khomkhom a zu nading, ngap khomkhom a game kimawl ding, game kimawl khong nam ngeingei leh i om na guai. Amah le amah a kithat cih khong teng game sang len lo ta, a tawpna amah le amah a kithat. Hi mawk ai ve. En pen a lawm ngai, a lawm nun ngai lo ci khong ci mawkmawk hi khin lo. Om kha mah inteh. Kuama kham zo lo, nu le pa ten kham zo nawn lo. A tawpna a game a ding sum thun ding nei nawn lo ahih manin ah sum gu, sum leitawi. A guk tawh a phone sum thun, tua tawh game kimawl. A sum guk tawh Pasian thu ngai le phadawm ven cin maw tawh. Game hi lailai manin ah paisual gawp mang ta. Lai Siangtho sungah Gibeon, Solomon, hih zah a mipil Pasian maipha a ngahna khat bang kimu hiam cih leh Kumpi Masa lian 3na sungah, a neu 3na sungah, Solomon in Topa itin a pa David thukhamte zui hi. Bang zui ta? Solomon in Topa itin, Topa phawk a hi ta hi. Topa itin, Topa phawk a, a pa David thukhamte, a pa gen, a pa nusiat, thumanna, diknate zui hi a ci ve. Simsuk lai leng bang na gen lai hiam cih leh, Gibeon ah pai a, maw, pai a, Solomon tua biakna tau, mual tungah biakna pia in tua biakna tau tungah meihal biakna tamveipi tak a piakna mun ahi hi ci ve. Bangzah vei ci ta? Tamveipi tak meihal biakna a piakna Gibeon mual ah, aina Gibeon mual ah Solomon paito a biakpiakna lui ci ve. Pasian phawk mahmah ahih manin ah tua a phawk Pasian a bia dingin ah mual tungah pai a biakpiakna va pia. Simsuk lai leng bang na gen hiam cih leh, Gibeon ah zanin mang sungah Solomon tungah Topa kilang hi. Halleluiah. Ei mang sungah bang kilang? Dawi kilang. Tho le, i zing thawh ciang nu va tu zat ka mangah dawite nong manin maw? Man mah lo ding maw? I Facebook tawh buai den i cianga mi sikha teng mi dawi teng en suk i cianga i mang hoih ngei lo. Hong kidelhdelh ci pen dawi na mai ve maw? Solomon in a Gibeon a zan a mang sungah Solomon tungah Topa kilang hi. A kilang Topa in bang ci ta? Nang kong piak ding hong ngen in. Halleluiah. Gibeon a mual tungah Pasian a biabiate Topa in bang kammal tawh dawng hiam cih leh, nang kong piak ding hong ngen in ci. I pawlpi sungah tung ta hen. Pasian kiang panin a ka tanu aw, ka tapa aw, bang kisam na hiam? Kong piak thei ding hong ngen in. Pasian kiang pana aw hong gen nadingin a Lai Siangtho sim kul a, biakinn pai kul a, piaknate kha tawh kisai Pasian kizopnate i nei kul hi. Lai Siangtho simna Pasian hopihna hi a, na sim ngei kei leh hopihna za ngei lo ding. Na sim nuam mahmah kei leh, na sim thei kei leh biakinn hong pai a, siate tung pan na zak pen Pasian hopihna hi a, kong gen sungin a siate siamahte hong gen sungin a Pasian hopihna aw khat hong ging ding hi. Efesa lian 5na sung tu hun pen bang ci ta, hun hoih lo hun ahih manin na hun neihsun a hoih lamin zang un ci ve. Halleluiah. Na hun nei khempeuh na Facebook na en un a ci na. Bang ci? A hoih lamin zang un. A hoih lam a ci bai ta le guai. A hoih lam a ci ta ciang bang ci na tam? Pasian tawh kizom ding. Halleluiah. Siate thu mang ding. Siate it ding, zahtak ding. Sianu siapa it lote mangthang, damdama mangthang hi lo. Mangthang. Pasian a it, sianu siapa it semsemte Topa na lam toto ahi ve. Halleluiah. Mundangah Kawlgamah ka sepna dangin Malaysia kum 15 sungah ka tel tampi tak uh. Tua ahih manin ah siate khawng a langpangpangte maw, dam nong dam thei lo hi. Hui sasa mai. Tuni-in ah i pawlpi sungah i lang mi diang thei kei zongin ah, tua i siate it ngeungau phot le hang Pasian itna tawh kizom to hi. Halleluiah. Pasian itna tawh kizom to hi. Tuni-in ah i genna tungtawnin Topa in i tancin thupha hong piaksak ta hen.